Sebentar lagi akan mendengarkan apa yang akan disampaikan oleh Syekhana Al-Mu'tabar Abdus Sabur Ar-Rifa'i Al-Husaini. Jadi nama beliau adalah Al-Mu'tabar Abdus Sabur Ar-Rifa'i, artinya keturunan Sayyid Ahmad Ar-Rifa'i, yang mana kita mengetahui kalau kita membaca sejarah para pembesar dalam ilmu tasawuf seperti Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, Ibrahim Ad-Dasuqi, Ahmad Al-Badawi. Nah, Sayyid Ahmad Ar-Rifa'i itu adalah satu di antara pembesar ahli tasawuf, dan beliau adalah cucu keturunan daripada Sayyid Ahmad Ar-Rifa'i. Dan kalau ditarik lagi garis keturunan beliau adalah keturunan Sayyidina Husain, maka disebut Al-Husaini. Keturunan Sayyidina Husain disebut Al-Husaini. Kalau Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, keturunan Sayyidina Hasan disebut Al-Hasani. Nah, jadi beliau keturunan Sayyidina Husain yang merupakan putra daripada Sayyidina Ali bin Abi Thalib yang berkawin dengan putri baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, itu Fatimah Az-Zahra radhiyallahu anha wa ardhaha. Dan beliau adalah guru saya dulu selama saya belajar di Damsyik. Saya terjemah nama Madani Al-Banjari, bukan Madani Malaysia, bukan. Madani Al-Banjari ini sudah 45 tahun yang lalu. Nah, kalau Madani Malaysia baru 3 tahun. Jadi nama saya Madani Al-Banjari. Al-Banjari ini berasal dari kerajaan negeri Banjar. Kenal nggak Syekh Ahmad Fahmi Zamzam Al-Banjari? Kenal kan? Nah, beliau duduk di Iran dan beliau dah wafat 3 tahun yang lalu. Mungkin kenal juga Syekh Nuruddin Marbu Al-Banjari, artinya berasal dari negeri Banjar. Jadi saya dari Amuntai, Syekh Fahmi Zamzam juga lahir di Amuntai, jadi negeri Banjar. Dan sebagai menghormati ilmu yang merupakan satu perkara yang penting bagi kita, maka kita akan membaca satu di antara hadis yang terkandung di dalam 40 hadis peristiwa akhir zaman yang ditulis oleh Syekhana Fahmi Zamzam Al-Banjari. Beliau dah wafat 3 tahun yang lalu di bulan Oktober, dan sempena mengenang Syekhana Fahmi Zamzam yang wafat 31 hari bulan Oktober. Nah, kita sebenarnya mengingat wafatnya Syekhana Fahmi Zamzam Al-Banjari, kita akan membaca kitab yang beliau tulis 40 hadis peristiwa akhir zaman. Dan kita boleh jadi Syekh hanya membaca 1 atau 2 saja karena masa yang sempit, masa yang sempit. Hanya 1 atau 2 hadis saja yang akan beliau bacakan. Dan tentunya penting bagi setiap muslimin muslimat untuk memiliki kitab ini
Dan ada adik-adik kita, kawan-kawan kita di luar menyediakan bagi siapa yang ingin memiliki kitab ini atau mungkin menghadiahkannya kepada orang-orang yang dikasihinya, karena dalam kitab ini berisi atau terkandung hadis yang telah disabdakan oleh Nabi 1400 tahun yang lalu yang menggambarkan tentang akhir zaman. Dan kita sudah berada di akhir zaman yang penuh dengan fitnah, penuh dengan kemaksiatan dan kejahatan. Jadi dengan membaca, memahami, sehingga kita boleh menghindarkan diri daripada berbagai macam fitnah, kejahatan dan kemaksiatan di akhir zaman yang menyebabkan kemurkaan dan menyebabkan masuk ke dalam nerakanya Allah Subhanahu wa taala. Jadi saya sebagai penterjemah, tapi boleh paham kan? Boleh paham, alhamdulillah. Kita ada perbedaan dalam pengucapan, ya, ada beda, tapi boleh paham insyaallah. Dan marilah kita dengarkan apa yang akan disampaikan oleh Syekhana Al-Mu'tabar, falyatafaddal mashkuran ghairu ma'mur. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا يا اكرم الاكرمين. اللهم افتح علينا فتوح العارفين ووفقنا توفيق الصالحين وعد علينا بعوائدك الحسنى يا كريم. آمين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. في كل سنة في كل عام أحضر إليكم وأطلب الحضور هنا، ويبقى هناك ناس. أنا سأدرس على هؤلاء حتى عندي مشكلة. نعم. Welcome. Beliau telah biasa setiap tahun datang ke sini, masya Allah. Beliau sangat gembira, suka. Akan tetapi marilah kita tambah kegembiraan beliau dengan mendekat lagi. Mari mendekat, mari. Semua yang mari mendekat, supaya beliau lebih gembira, lebih suka lagi, dan keberkahan akan lebih tercucur lagi. Dengan mendekat, semoga hati pun semakin cinta, dan berkah yang turun hanya akan turun di sini saja. Yang sana tak dapat, yang dekat-dekat. Tapi kalau perempuan tak apa di belakang, memang di sana dibagikan khas perempuan di belakang. Kalau perempuan boleh di belakang, muslimah boleh. Tapi kalau muslimin, lagi, boleh maju lagi. واعتصموا. أشكر لجنة هذا المسجد المبارك التي تتيح لنا الحضور في كل عام، وأشكر حضوركم. جزاكم الله خيرا، وشكرا لأخي الشيخ سرمداني على جهوده في الترجمة في هذه الجولة الزمزمية الدعوية العلمية. وسميناها الزمزمية لأننا نقرأ كتاب الشيخ أحمد فهمي زمزم البنجري رحمه الله. هذا الكتاب المهم لكل مسلم، أحوال آخر الزمان، لتتعرف ما الذي سيحدث أو حدث ويحدث وسيحدث كي تجتنبه وتنبه أهلك وعيالك ألا يقعوا فيه. وقد وقع كثير من هذا الآن، لكن ليس في ماليزيا، وإنما في بلاد العربية وغير بلاد. لكن الإنسان ينتبه كي لا يقع في هذه الأمور. Beliau mengucapkan setelah bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala, tentunya syukur terima kasih kepada pengurusi dan segenap ahli jawatan kuasa Masjid Al-Muttaqin dan semua jemaah ma'asyiral hadirin wal hadirat, ma'asyiral muslimin wal muslimat yang setiap tahun kita di sini berkumpul dengan beliau. Beliau merasakan kegembiraan atas sambutan dan kesediaan daripada para jamaah untuk kita mendengar hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan beliau memberi nama
kembara ilmu dan dakwah tahun ini dengan Jaulah Zamzamiyah, artinya kembara ilmu dalam mengenang sempena atau dalam rangka wafatnya tahun yang ketiga Syekhana Fahmi Zamzam Al-Banjari, yang mana kita akan membaca kitab yang beliau tulis ini, yang mana di dalamnya adalah merupakan hadis-hadis akhir zaman yang telah berlaku dan sedang berlaku dan akan berlaku di akhir zaman mendekati hari kiamat. Dan dengan mengetahui itu kita boleh menghindari kejahatan. Mengetahui kejahatan bukan untuk berbuat jahat. Ya. Di sini tertulis hadis Nabi 1400 tahun yang lalu, bukti kasih sayang beliau kepada kita umatnya. Terbukti 1400 tahun yang lalu beliau memberitahukan kepada kita agar kita waspada, berhati-hati ya, dalam menghadapi zaman yang penuh dengan berbagai macam cabaran dan tantangan iman, yang mana kalau orang tidak betul-betul memegang imannya, maka imannya itu akan lepas, maka dia akan masuk neraka dan hina untuk selama-lamanya. Maka oleh karena itu, dengan mengetahui hadis-hadis akhir zaman ini, kita insya Allah boleh dihindarkan dan diselamatkan daripada hal-hal yang dimurkai oleh Allah Subhanahu wa taala. بفضل الله تعالى في جولتنا في صباح ورضوان وقدح قرأنا الكتاب كله مع بعض الإخوة من طلاب العلم وأجيزوا في هذا، لكن اليوم يضيق الوقت نقرأ حديثين أو ثلاثة حسب ضيق الوقت. وهذا الكتاب فيه 40 حديثا، لكن هل هذه الأحاديث كلها هي التي أخبرنا عنها النبي صلى الله عليه وسلم؟ لا، هذه يعني مقتطفات، مختصرات ومجتزآت. والشيخ رحمه الله تعالى نظر في أهم الأحاديث ووضعها في كتابه. أما الأحاديث التي هي عن ما كان وما يكون وما هو كائن إلى يوم القيامة فإنها كثيرة، وقد ذكرت في كتب متعددة كالبداية والنهاية وكتب التفسير والسيرة وغير ذلك وكتب الأحاديث، وأفردت كتب خصوصي لأحاديث أشراط الساعة، تذكرة في أحوال الآخرة للقرطبي، كتاب موسوعة الآخرة للصوفي من 10 مجلدات. إنما النبي صلى الله عليه وسلم عندما تكلم عن ما كان وما يكون صعد المنبر بعد صلاة الفجر وبدأ يتكلم إلى أن أذن الظهر، ثم صلى الظهر وصعد المنبر وبدأ يتكلم حتى العصر، ثم نزل فصلى العصر، ثم صعد المنبر ونزل فصعد المنبر وتكلم حتى أذن المغرب. ماذا قال؟ ما كان وما يكون وما سيكون إلى يوم القيامة. الصحابة الكرام كل واحد حفظ جزءا من هذا الحديث وهذا الكلام، لكن النبي عليه الصلاة والسلام تكلم كثيرا من الفجر إلى المغرب وهو يتكلم وكلامه موجز. فلذلك الكلام في يعني علم الغيب قاله عليه الصلاة والسلام ما كان وما يكون في زمانه وما سيكون إلى يوم القيامة، لكن نحن نقرأ موجز الكتاب حديثين أو ثلاثة لكي نأخذ عبرة أو فكرة عن هذا الكتاب. Nabi alaihi salatu wassalam, beliau pada suatu hari selepas salat subuh, beliau naik ke atas mimbar dan menyampaikan khutbahnya, menyampaikan sabda-sabdanya, sehinggalah masuk waktu salat zuhur. Dan Nabi salat zuhur berjamaah bersama para sahabat. Selepas salat zuhur kembali Nabi naik ke atas mimbar, menyampaikan lagi khutbahnya sehingga masuk waktu asar. Dan Nabi salat asar bersama para sahabat berjamaah. Selepas salat asar kembali Nabi naik ke atas mimbar hingga masuk waktu maghrib. 12 jam, sehari penuh Nabi menyampaikan sabda-sabdanya. Dalam hadis itu tidak disebutkan Nabi makan atau minum, tidak ada.
12 jam menyampaikan ilmu yang diberikan Allah Ta'ala kepada Nabi kita SAW, dan beliau memberitahukan apa yang telah berlaku, apa yang sedang berlaku, dan apa yang akan berlaku di akhir zaman. Dan itu 1400 tahun yang lalu, dan sudah mulai terbukti satu demi satu apa yang beliau sampaikan. Tentunya dalam 12 jam beliau menyampaikan khutbahnya, tidak semua para sahabat boleh hafal. Ada sebagian menghafal bagian ini, ada yang hafal itu. Dan ada juga sahabat yang lupa akan hadis yang disampaikan Nabi. Akan tetapi apabila mereka menemukan satu peristiwa kejadian yang berlaku, mereka ingat, inilah yang disampaikan Nabi pada waktu itu beliau berkhutbah. 12 jam tentunya hadis yang panjang. Dan itu ditulis dalam kitab-kitab besar seperti kitab Al-Bidayah wa Nihayah, dan kitab-kitab tafsir, kitab sirah dan tarikh, kitab-kitab yang berjilid-jilid atau berpuluh-puluh jilid yang panjang lebar yang ditulis oleh para ulama. Kalau kita boleh baca, memahaminya. Tetapi untuk kita orang awam, Syekhul Fahmi Zamzam meringkas. Jadi dalam ratusan hadis yang ditulis dalam kitab-kitab besar itu, beliau memilih beberapa hadis, 44 hadis dalam kitab ini beliau ringkas. Beliau ringkaskan sebagian hadis, beliau ambil atau pilih beberapa hadis yang beliau anggap penting untuk kita ketahui sebagai bentuk rasa kasih sayang beliau kepada kita umat ini, dan juga sebagai penghormatan kita kepada beliau yang telah berjasa memberikan dan menyebarkan ilmunya Allah dan ilmunya Rasulullah yang diistinbat daripada Al-Quran dan Sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. الحديث عن أنس رضي الله عنه قال: لأحدثنكم حديثا لا يحدثكم أحد بعدي سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من أشراط الساعة أن يقل العلم ويظهر الجهل ويظهر الزنا وتكثر النساء ويقل الرجال حتى يكون ل50 امرأة القيم الواحد أخرجه الشيخان. Hadis yang bersumber daripada, kalau ada yang memiliki kitab, itu muka surat 45. Hadis yang bersumber daripada As-Sahabi Al-Jalil Anas radhiyallahu anhu, beliau berkata, aku akan menceritakan kepada kamu sebuah hadis yang tidak ada orang lain yang akan menceritakannya setelah aku. Aku mendengar Rasulullah SAW bersabda, di antara tanda kiamat itu ialah sedikitnya ilmu, banyaknya kejahilan dan kebodohan, banyak perzinaan, ramainya kaum perempuan dan sedikit kaum laki-laki, sehingga nantinya seorang laki-laki akan mengurus 50 orang perempuan. Hadis yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Muslim. هذا الحديث يقول أنس بن مالك رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم من أشراط الساعة. ما هي الساعة؟ الساعة هي انتهاء الدنيا. كيف تنتهي الدنيا؟ إسرافيل عليه السلام ينفخ في البخار فيسمع جميع من في السماوات والأرض، فصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا ما شاء الله. انتهت الحياة حتى إسرافيل يموت، ثم بعد مدة من الزمن لا أحد يوجد. الله تعالى يقول: لمن الملك اليوم؟ لا أحد يجيب، لا إنس ولا جن ولا حيوان ولا طير، كله ميت. لمن الملك اليوم؟ لا أحد يجيب.
لمن الملك اليوم فيجيب الله نفسه بنفسه فيقول لله الواحد القهار. ثم يخلق الله عز وجل الملائكة مرة ثانية ويعيد البشرية فإذا هم قيام ينظرون بنفخة الصور مرة أخرى. فسيدنا إسرافيل ينفخ فتموت الناس والجن والملائكة، وينفخ فيحيي الله عز وجل المخلوقات مرة أخرى بالروح، وذلك يوم القيامة. إذن الساعة هي انتهاء الزمن الدنيوي. لذلك أشراط الساعة أي أشراط الوقت الذي سينفخ فيه إسرافيل في الروح لكي تفنى البشرية. أما يوم القيامة فهو ما بعد ذلك، عندما يقوم الناس إلى الحساب وتكون الجنة والنار، وذلك الموقف هو يوم القيامة. فإذا قرأت في القرآن كلمة الساعة فهي غير كلمة قيامة، ويوم القيامة يعرضون هذه بعدين. وأما ويسألونك عن الساعة أيان مرساها، إذن هذا متى ستنتهي الدنيا. Nabi SAW menyebutkan tadi dalam hadis bahwasanya tanda-tanda as-sa'ah. As-sa'ah ini adalah hancurnya atau binasanya dunia. As-sa'ah ini kita wajib beriman dan percaya. Akan tetapi tidak ada seorang pun yang mengetahuinya kecuali hanya Allah Subhanahu wa taala. As-sa'ah adalah hancurnya alam semesta, binasanya alam semesta. Kita wajib percaya, tetapi tidak ada satupun yang boleh tahu bila, kapan terjadinya. Hanya Allah Ta'ala yang mengetahui. Nabi yang diberikan ilmu al-awwalin wal-akhirin, Nabi yang diberikan ilmu yang luas oleh Allah Subhanahu wa taala, ilmu orang-orang terdahulu, ilmu orang-orang yang akan datang. Nabi diberikan ilmu pengetahuan oleh Allah Subhanahu wa taala. Akan tetapi untuk as-sa'ah ini, untuk peristiwa pembukaan hari kiamat ini, yang mana hancur dan berbinasa alam semesta, tidak ada seorang pun yang tahu. Bahkan Nabi sendiri tidak ada yang tahu. Oleh karena itu, apabila ada seseorang, walaupun dia mungkin diakui sebagai wali kabir atau wali besar, dan dia mengatakan hari kiamat atau as-sa'ah ini terjadi atau berlaku pada bulan ini atau bulan itu, tahun ini atau tahun itu, maka dia adalah pendusta. Dia adalah pendusta, siapapun dia. Saat ini ramai kelompok komuniti yang sesat dan menyesatkan, merasa dia dianggap sebagai wali dengan sorban yang besar, pakaian jubah yang besar, dan dia mengatakan kiamat akan terjadi pada bulan sekian, tahun sekian, maka dia adalah pendusta. Karena dia tidak beradab kepada Nabi. Nabi saja saat ditanya Jibril, beliau mengatakan, wahai Jibril, saya dan kamu tidak mengetahui bila terjadinya, akan tetapi kita wajib percaya. Nah, sebelum itu terjadi, ada tanda-tanda yang disebut oleh Nabi dalam hadis yang akan diterangkan atau disampaikan oleh Syekh nanti. Nah, bahkan as-sa'ah atau permulaan kehancuran, kebinasaan alam semesta ini akan dimulai dengan tiupan trompet kan, sangkakala yang besar itu oleh Israfil. Nah, Israfil sendiri tidak tahu bila dia diperintahkan untuk meniup trompet itu. Dia pun tidak tahu, dan dia menunggu dan telah meletakkan trompet atau sangkakala itu di mulutnya, dan dia terus memandang, menunggu perintah Allah Subhanahu wa taala. Apabila datang izin dan perintah dari Allah, maka dia akan tiup itu trompet, maka hancurlah
dan binasalah, matilah seluruh alam semesta. Bahkan Israfil sendiri pun akan mati. Dia yang meniup, dia juga akan binasa. Semua para malaikat, jin, manusia, hayawan, apa saja yang paling kecil hingga sampai yang paling besar, semuanya hancur binasa. Pada masa itu tidak ada yang tersisa kecuali yang Maha Kuasa, Allah Subhanahu wa taala. Dan Allah berfirman, menjabar kepada semua yang merasa menjadi raja selama di dunia. Limanil mulkul yaum, siapa yang memiliki kekuasaan dan kerajaan hari ini? Tak ada seorang pun yang menjawab. Semuanya binasa. Semuanya tidak memiliki apa-apa. Kembali Allah Ta'ala menjabar, menantang, siapa pemilik kekuasaan hari ini? Tidak ada seorang pun. Hanya Allah pemilik kekuasaan yang sebenarnya. Selain daripada Allah, walaupun dia berkuasa, pasti akan binasa. Walaupun dia berkuasa, pasti akan habis masa kekuasaannya. Sepanjang apapun masa kekuasaan seorang, dia pasti akan turun, akan hancur, akan binasa. Hanya Allah Raja yang Maha Raja, yang segala-galanya di atas segala para raja. Limanil mulkul yaum, lillahil wahidil qahhar. Hanya Allah Ta'ala Al-Wahidul Qahhar, yang Maha Esa, yang Maha Kuasa. Hanya Dia penguasa yang sebenarnya, raja di atas segala raja. Dan itu nanti setelah itu Israfil dihidupkan oleh Allah Ta'ala, dan dia melanjutkan tugasnya untuk meniup trompet untuk yang kedua kalinya. Di saat itulah dihidupkan kembali semua yang mati, dihidupkan kembali, dan itulah permulaan hari kiamat. Diminta pertanggungjawaban setiap orang selama hidup di dunia. Apapun, sekecil apapun dosa dan kejahatan akan mendapatkan balasan. Sekecil apapun kebaikan juga akan mendapat balasan kebaikan. Di hari yang penuh dengan keadilan, tidak ada seorang pun yang dizalimi. Tidak seperti pengadilan di dunia, yang malah bila ada rasuah, ada kekuasaan, yang jahat dimuliakan, yang baik dihinakan, dan berbagai macam kezaliman yang terjadi di pengadilan atau mahkamah dunia. Tetapi nanti di mahkamah akhirat tidak ada seorang pun yang dizalimi. Semuanya akan mendapatkan haknya. Bila baik akan mendapatkan kebaikan, jahat akan mendapatkan balasan yang setimpal dengan apa yang dia perbuat selama di dunia. وبناء على ما ذكر في القرآن الكريم والسنة النبوية المطهرة من أشراط الساعة، قسم العلماء الأشراط إلى ثلاثة أقسام: صغرى ووسطى وكبرى. الصغرى ابتدأت ببعثة النبي صلى الله عليه وسلم بقوله عليه الصلاة والسلام: بعثت أنا والساعة كهاتين، وقرن بين إصبعيه السبابة الوسطى. بعثت أنا والساعة كهاتين. وانشقاق القمر وفتح بيت المقدس وطاعون عمواس، هذه علامات الساعة الصغرى. ثم فشى الكذب. فشو الكذب هو من علامات الساعة الوسطى. وانقلبت الأمور، أصبح المعروف منكرا والمنكر معروفا، دب القتل بين الناس، الهرج والمرج، أصبح الصغير يأمر الكبير، ولدت الأمة ربتها، صار الحفاة والعراة أغنياء العالم. إذن هذه علامات الساعة الوسطى، وما تزال كنا فيها وما نزال مستمرة. ثم وهذا الكتاب عن الوسطى، كتاب يتكلم عن الساعة، علامات الساعة الوسطى. وبعد ذلك يظهر الإمام المهدي عليه السلام، ثم يظهر الدجال، ثم ينزل سيدنا عيسى، ثم يكون أجوج مأجوج، وحتى تطلع الشمس من مغربها، ثم لا يبقى على الأرض من يقول الله الله. عليهم ينفخ إسرافيل في الروق. تكون الساعة عندما لا يبقى على الأرض من يقول الله الله.
إذن كله كافر، من في الأرض جميعا، الإنس والجن. Dari semua riwayat hadis dan nusus yang ada, para ulama membagikan tanda-tanda kiamat itu kepada 3 bagian. Tanda-tanda kecil, tanda-tanda yang pertengahan, dan tanda-tanda yang besar. Nah, tanda-tanda kecil akhir zaman itu adalah dengan diutusnya baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Nabi diutus itu sebagai permulaan tanda akhir zaman, tanda-tanda yang kecil, dengan diangkatnya atau diutusnya Nabi sebagai Nabi akhir zaman. Dan Nabi bersabda, saya diutus dan jarak antara saya dengan hari kiamat itu seperti ini, kata Nabi. Artinya tidak jauh, tidak ada jarak. Artinya diutusnya Nabi atau lahirnya Nabi SAW sebagai tanda kecil, tanda-tanda hari kiamat. Kemudian pula terjadinya terbelahnya bulan. Di zaman Nabi terbelah bulan. Itu juga diantara tanda-tanda kecil hari kiamat. Dan itu telah berlaku. Kemudian juga pembebasan Masjidil Aqsa. Masjidil Aqsa dahulunya dikuasai oleh kerajaan Romawi, tentara Romawi. Dan pada masa khilafah Umar bin Khattab radhiyallahu anhu warda, Masjidil Aqsa boleh dikuasai oleh umat Islam pada masa itu, dan kembali dikuasai oleh musuh. Dan saat ini Masjidil Aqsa masih dikuasai oleh musuh, oleh Yahudi Bani Israel. Jadi Masjidil Aqsa pernah dibebaskan dan dimerdekakan di masa Khalifah Umar bin Khattab radhiyallahu anhu warda. Itu tanda-tanda kecil. Pada masa itu Masjidil Aqsa dikuasai oleh tentara Romawi yang beragama Nasrani. Kalau yang ini saat ini Yahudi. Adapun pada masa itu dikuasai oleh kekuasaan yang beragama Nasrani dan dibebaskan oleh Sayyidina Umar. Nah, itu tanda-tanda kecil. Adapun tanda-tanda pertengahan, itu yang disebutkan dalam kitab ini. Ini hanya 44 hadis saja. Ada lagi hadis yang lain, riwayat yang lain menyebutkan tentang pertengahan, tanda-tanda pertengahan, yaitu adalah bermulanya tersebar dusta. Orang sudah terbiasa berdusta sehingga bertebaran hadis-hadis palsu. Maka oleh karena itu para ulama yang betul-betul cintakan agama, mereka berupaya, berusaha dengan semaksimal daya dan upaya untuk menghimpunkan hadis-hadis yang sahih. Kenapa? Karena sudah ramai orang-orang yang berdusta membuat hadis-hadis palsu. Oleh karena itu, para ulama mengumpulkan hadis-hadis mana yang palsu, memilah dan memilih mana yang palsu, mana yang sahih, mana yang hasan. Dan sehingga nanti termasuk hadis yang dalam kitab ini, itu hadis yang tanda-tanda yang pertengahan, yang sedang. Nanti akan masuk tanda-tanda kiamat yang besar, yaitu adalah munculnya Imam Mahdi. Munculnya Imam Mahdi, turunnya Nabiullah Isa, dibunuhnya Dajjal, dan terbitnya matahari dari barat. Pada masa itu iman tidak diterima lagi. Siapa yang kafir dan dia beriman, tidak diterima imannya, sudah ditutup pintu taubat. Dan pada masa itu tidak ada seorang pun di atas muka bumi ini yang menyebut nama Allah. Semuanya berada dalam kekufuran dan kemaksiatan. Nah, pada masa itulah akan ditiup sangkakala atau trompet oleh Israfil. Silakan Bilal azan. Dah masuk waktu sholat Isya, boleh azan dulu. Lepas azan kita sambung. Allah